Lephunga RD block bai khopjak Lephungani simi Gamsa Kupra kwrwngwi Agartala thangmani twngsa lamao kaisa jaijor tongo. O jaijor belai kwcham wngma bai tini kwrak salo hasing twijak khungsa tipper malkhung jaijor twi laina thangthani jaijor baiwi malkhungo phirjagwi thangkha. Koktwma rwgwi sawi mankha, patimungo sak derakha khoroksa. Tabuk amchaini lukurok lama twi thang phai khai manya wngwi tongbaikha. Tangwi hinkhe amchaio twngsano shortcut lama tongmani. Tabuk jaijor baiwi thangma bai thang phai khainai lukurok belaino jwngjalo kwlai laijak. Lukurokni sanmung wngkha, haste hapang tei amchaini MLA montrirok dati datino o jwngjal supungwi rwkhe lukurokni bagwi belaino hamnai hwnwi sakha. Emni dam bwswkni jorao bridge baimani? Bridge baimani khe chwng tongmano khnakha abo bridge twi je tipper gari phai baio hwnwi. Khe agi bo baijak no, haiphano bike rok khe thangwi tong manmani. Haiphano tabuk khe bike rok phano thang manliya. Mane bicycle phano thang se manliya, himna phano osubida wng tongkha. Aboni bagwi chwng naio je taratari thiknani bagwi lamano chini MLA ba minister no hai nai thung. O bridge o taratari thik khai nani thung. Emni toma gari kalai kha? Tipper gari, hasingsa gari khali nani khnakha. Khorok bwswk dukhu mankha? Emni khe khnamani masa dukhu mankha khna, yakung bai khe hwnwi. Yakung mankha. Bor twlangjakha GB sak. GB haphango twlangjakha. GB sak hamno na. Emni o lama bor simi bor thang? Chini mo Lephunga twi yang Gamsa Kupra twi yang Agartala jotono pao. Belai no important lama abo. Karon chwng sineng thangnani hwnkhe chwng Lephunga yang sineng Borkathal obo Agartala ekdom shortcut lama. Chwng yang chini bisi laisuo. Tei chwng aboni bagwi no lama hwnkhe taratari taratari thik hwnkhe sajak. Emni chongmari ni swkang o je o bridge no rwksawi news channel rogo phunukjakha. Obono sate sate tabuk jora tei utuk nahaya kho. O bisoi no rwksawi tamo sana? Abono sana muchungo, abo to baimani onek no news channel rogo phunukjakha. Haini sing phano se government bono thik khainani kunu chaitokya. Ano kisa misa bike simi laisi tongma bai je lama kaham ni uansugwi khayang tongo saimanya. Phiya tabuk tei bai thangkha. Aboni bagwi government ang sana muchungo taratari thik khainani nungthun, lama hwnkhe chini tamo important lama no. Aboni bagwi lama no thik khainani bagwi taratari bridge no swnamnani nungthun. Nini mung? Ang Poitus Debbarma. O jagani mung? Ang o jagani mung Phota. Block boro? Bro Lephunga block, amo 2 nong Mohanpur ni bisingo khopjak.